Niguete buya kuru mwandu wanerete mori ni 7 epiri yo mwana ne yaye bakabinya gitari bali buya bagendete kuragira bali nyasa bali ndete na nko basabera na masanja lyonsia abite ko bagocha sende nonde bwansi yongikirange tiganya saba gendereri ne project yo kunyagakira ndoje bono muamentire nande ndamenya nyasa nganje nande bono mogendete kungagakire nyomba ndoche na ebinte bigenderete kuyumuraria nande nyasaye ndoche na muamentira amatuko ndamenya no bokoni boroguru batakakonya mbogenderete gekorera no nareri gari munane na gutakamanya ndagera. Wakati wa Mungu ni kama tsunami ya maji. Wancho maligelio Gusii Voice bagatenga chinga kichenya sae karachigo cha sogo mabwago echigo cha buno mulindo getutanyale gotinenigwa nabugo chandikenga kintambe batekeranya sae batanga litukuriyago na lieliga onde tayo uranyale gotinenia teko bakiranga mbia mona sibali baganda tekurigereria megano yetu ya Gusii Voice bakirambia mono bali bagukunwa no mochando tochitwaleta abandi ba act immediately abandi bacha ba act later asingincho yo kuna kuri esimegana tochitwaleta. We don't take the glory eto gwakirenya sae ngambia mono singincha go kunaye wakonya nabo igo chingaki bune chiga ngo chinayi kubuya mono ekeronkoranga na kore story no muntu okoreki onyolire support nabo igo onyolire gochencha no tolige chinsemo chia bogeka yego toka ime ya Nyanturago even no ward nyali balchache Kisii County aso mochibo mugaka Abel Miranyalibo oito akorete story yae ngaki ya maega bwate eme chande menge omotakanwa muntu naro chitagante nga magnite ke gusiekia no moikora okay kulingana eke gusinke bwate wide range of ngaki ke manyire ya mono sibali bagende go support na boigo nyetura subscribers se channel yetu ya Gusii Voice. Please subscribe. Ekara go subscribe, you become part of our ministry. This is not a channel, this is a ministry. Be part of our ministry. Ejeko nyagokina kerelituko totiko maega na ekaboyo mobo ulio swase ministry yiga ekara to chikoleta story chinde otokenga nkoligereliole na ekara okoligerelia you give us strength yo kwenda gokorega siga tutomire na nyasaye elio tokonya abantu bae. So today I'm back yerenga kintambe tutarakore recap bande moma etinga nkikia berige koendera wono tigambaire straight asomochi torenki kia berige wapen enga kie yonsi pigo ikiraboniga wetera support ya gayo toligereti. Yes aye toligereti e support ya gonero ya garire echenchi ga ya korek echenchi ga ya beire asomochi yiga mbwati tomanye nkikia beire asomochi ten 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 ten. Alright, director anet gesoe ase video alafu ngokuwa na tono mugaka baadaye.
Yes, omoncho muligereria. You can see egas bado nagendete ase cho bono neba tukurima ndora construct you want to what a budget you go construct asoli orata ke go support kene yonsi asingin chokoro si cho yo mwaka ebe complete anyasana bako gusene no to no mungwano yo kungusaga gunte koranga kya kungusa intete kungusa bono ya intete inchente mombe kere maraba inchen kungusa bono ya monkora dagete mombe kere bekere bono mbekere na ichira wako mboye wana okay wamura so kazi ni kama hivyo cho nagendete konya gukunyi bono wendo gake ore gasi yao bono matukanga ringa igatigari tukore matukanga abere yes moncho muligereria you going to work almost like 2 days echoye ebe complete asoko kunyu batia sobo agachi baron to what budget itoro si echoye at least etwale no cement na mabati iga ere mugaka atware gusene gubya sana bono kurwa se echoye nyumba yamwaka eri enkoro nere kurumaiga you can see abere gakurumaiga wanchu muligere bona our new house egendete kwa gachu nere chibundi bado nchigendete. This is the progress not to kire gaiga nyasaye to seseniri nanda marikawa tebanga at the right time God will make a way mwaka ntogendete como chinchilia enyomba amabati yakobe kusofa ne chibundi nchigendete negasi ngaki gasi asere bujaga inde urande to kono kubuna iga ngure garatu tarali ngakeri kali kwanza yana wetento enkokonere liko chibundi nchigendete gasi ke gima. So this is a big house. It's a 2-bedroom house. The sitting room ngari kabisa eyo abagani balimo mugaka mugoche ko visit next time mo konyora a sitting room ngari kabisa bedroom ende to wate corridor. No, it's a good house lakini intora kora dotake tuweke veranda ngia at least tumwekera na wane bichuchu alenda echingoko ubugima bwaye bugendere badai guchia so ubugima bwaye sasara mwikiri yoni maitenga nyasango goseniale elito nyore korango mwaka agokeira ubugima bwaye bwense mechando na begocha atinya sana maitenga yimechande yekora ine jikoni ine nyomba nene ejikoni mwaka ngakiro chebintu sikagocha na lingo toko ngakiro chamangana ebintu muna umurali wache mukanduanirira epirio yarenge ya moli nyosebe yarenge nene n'omwana mukamulusi nyagitari nande bono mugendete kungagachire nyomba ndoche na ebintu bigenderete kuyumuralia nande nyasaye ndoche na mwamentira amatuko ndamenya no bokoni boroguye gotakagotakonya mbogenderete gekorera no nare rigari munane na gutakamanya ndagera yena nene chando muna kibundi kirabu nabo bokonyi ubo gikonya troche chongo nyago chere nero nero mbuya naro regenderere chongo chere bono agachikoni akaya kioro chogo chagakora yana chinga tiganyo agachikoni ensema ikoni yego nkonya ijambe ge eriko maigaga na rugatoro kiga igase bantigerete open ye eriyo kiria genda gochisi echimuni eriko genda na gabono na beisa ina bageni na bacha ese ndagira tokorosia twachito twarusia twaenda nyumbani ya twaenda nyumbani no makanchi chigocha chonso nyumbani murango yeno yogesaku yo no yo ero no
ndo watogesa kuyo bwo bono no yo boronge wate borende abangina no balo oyo no yobo no lia oyo bwabagaka okay eye ne room yomogeni eline bedroom yane naga ne sitting room rende se bagani bonde bonsi munabona woga tukora nyago gotore right byasana tubate mogoko ende no mogoko monene gekogera mwansukiri gorwase roja kanyomba kali naringi bono mwande tira sobora bunande no ana muralitoro chibonjoreri bwabe iro mochiorabire ndabana mochokora ende tenga chikukura chianga ora akore buya ndewe chikukura chiango egotie wanto chikonyebeka bono kwanyebekira matukama akinero kwanyengu nyagobeka yoga nayo ora ankonya sayinga mwana nago seseni na egasi mogo kora ningiye gaki monya guturwa mirero nyasanya kubabeko tunamba sabato kubasa esenje kerere kiragu nde tukaranse na iska turagamba asa abantu barenga itwekire go mwanchi murigereri nde tokole recap no mogaka tukaranse ga turakwani kiabereke kwa pen sofa na ira matuka mangenda kuru update. So I want to give you update. Emburego tuga gusi sana bona yumwa. Emburego twa. Korumuna abagundi bacete nabagendete go tukondiriria nyagoeta. Lakini ande gasi na bakogendera gokora. Na nyasago tebane keri gutuna masisini. Biaman. Tiga toikaranse, then we give the full update of what has been happening. Elitorenga ito ikere nga ito kogenda. Gigetaraba na ande ngai togo taka goikerio mwako. A lot has been happening in the background. Yes, na koleto mugano yiga bo mugaka mpaka bono yiga. Nelindanya kuruchi update singe have been busy. Asa matuka yiga gatiga yiga singe chuguri chinde chigasi. Bono esto atitega yiga support ya ino yabere immensely enena gocha somugaka, and we really thank you asibali ba irwete go support yo mugaka elio obogima bwaye bo chenchi. Eba gote banga chinga kichenya sae karuche ikire, there's nothing kirachiteneni nabo igo nabo gocyandike myake mengera kini at the right time nyasaye nabago chasobo mabwago eliogo sesenya nabo igo umwako yiga ochandikire myake mengera kini at this time naliyo chinga kinya saya mwenyoire elio nero mabwaye bo change bono karatu achitega igana twesta muganoe tukara bogima amenyete nabo igo inuna mashabiki usabantu balimo kulireria mubwa tomoya mugatanga Magnite wiko mwako yo achenchi kabeki namba ya SS screen abande babiri bako mutomera chibesa abande babiri bako moikange abande babiri bako mukwanira karato ko story ya create impact ya se asomoto nchebeka ngo feel so good. It doesn't matter how you know, it's not about me. Glory teligo cha se Magnite glory ego cha saya singe somonto okonyekire bono no tulega igano mugaka Abel biole buyande umurali nakibana igwete buyakuru mwandu wanerete mori ni 7 epiri omwana ne yaye bakabinya gitari bali buya bagendete kuragira bali nyasa balindete na nko basaberana masenti yonsia abite ko bagocha sende nonde bwansi ongikirange tiganya saba gendereri ne project yo konyagakira ndoje bono muamentire nande ndamenya nyasa nganje bono monchi murigereri umwana naro lengenya gitari okorokumorin nabo igo mwana yomoke ntu atemete go ranchira ki bakurunya gitari karatuikari chinse mo chinya gitari tomera gitari chinya gitari tari kinye bana Salkinye mutinyo yigo nane saa 2 cia mambi atomera ntino mugako yiga KTRH elito karanchira ki umwana agosoka kurunya gitari tokangangana sana uyambolinga. By the way, SHA is working egento kyoka gako bankiringa ogwaka na SHA mwako mugima kunyaka no mwako mugima kari waka ndo mwako mugima then ya sokyo umwana one we worked on SHA karato work on SHA toka process ibintu biri byansipi ayara ma city kanya gitari yakanete bill ya 139,650 ne yo mwana kama gwakana bill ya Morin ya lenge 86,600 ama list ya yonspino wale igango kobekrande ase screen ya welio nyaligereri. It was paid by SHA. What we had to do no gwakana SHA ya Morin ekave omwako mugima
then tukaranchira kitoko bwatia yo payments ikiga cia shati cia kanu anya sana banjite by sanane tarikinye mutinyo nane by sanane exactly sanane sharp umwana uri konyarure nyagitari no umwana we oyiboniga orasigete igarende asenge kitari gocha kantora akora project no arasigete iga tomobege tororo anya koberoro to the point ekro asa erire keregento ni bona mwaka bago decide go so inkagocha go se no akanda gutigara eri agenda gukora no ni gasia iyo emorenge igo bono buna to kwana iga mwana Maureen nabo igo mwana uri oyo moke tari nyagitari omonene no muya egekogera goyetera inwa barari na masabiki na naba mugusirikiana mwandu anererete nyasaganja umwana Maureen akarunya gitari no mwana oyo bono bari bibakora muralia yigweto mogoko nandi rero ngoiguna chinguru ekirororo ni sono emugunda nkole mbole muna. In fact mwancho murigereri karatu alengenya gitari ali I talked with Maureen personally nchena gambete na Maureen she's okay and akuwa na vijana and she's very smart mwako ye karatu alengenya gitari galia mwako yali kumnyoka guchi maternity ward yani ubwancha ni bolibo mugaka ocha sa mwana weno mochi korowe you could see enchirako and maternity menchirako soka enchirako irana togo tomu maate umnyoka maate tuenda rugoro at the end of the day tulifanikisha umwana Maureen nabo igo mwana wa yomoke bakarunya gitari na ana ara marisiti nyagitari ngo akatole cameraman yane ngo akere chibicha so that you guys can see ekiki abete nyagitari and by the way Sha is working nja never believed inga shango regas is this time naro chashaka kolegasi bono I can say it's working zenjo na aroli sangu gokorere gasi tigaba minto twense tuancherana bono igonye tura join Sha na bogo join even tombere nchenale kwa mini because nanya konye tumeka bono mwako igabuna twachiete nyagitari karusio mwana so I believe nga it's working bono mwako mwana uro nyagitari alisko babegete mbiyabale alise naba begete mbiyabale enaba begeto esengenjo magaja yagenderete gukoreka gagoera bajenga igere bakore imirimo yabo muna kagwaita bagakori iki bakori sofa gari alia enda jeans engo egere nanyorire bituma anya byarenge metolire 10 engo rusi 5 nabayirera nabatigera na anya ne sukari nabatigera anya ne sabuni nande nacha nabera egere nande yaerire nande nabayirera bono nabarabu nabo bamanyite na tata munatulendete iga mbuya tuli mwancho murigereri we had to rent a house ase town irange gaiga tukabeka ne omoito ne bintu bibyo gutumeka so mwana at least para menyo nande to kurigereri ngabo gimabwa sali na babo ko mobera conducive nabo ndora atako mu support yara mugura none biasara binde byonsi eri agenda gukora nkonyora time ase nje mburego tusana nabo kwenda bakororo eri tokore video na Maureen boyo nabo mukora se condition ya sa used to mubegeta kobera ondora atako mu support eri agenda no bugimbo bwaega gwosayu God will bless you mwaka inyomba bono twabekira yatwanda se nyomba ngakiwata begere nyomba yawe ngwaro chimune ngente ngenyalekana na roje na ngenyalekana lakini bonaye muna wantebeti no umugaka goika uko chenje nyombe na inje ngatebana umurariri bwanchire tiganya sagoro bwanja kwa lakini bono negenire na muna wantebeti iwo kwa numbwa bwate okwegena ime yao na goikonje nchio obugima boli na chandikire myake ndambe bakabona kwambe kirasobo still we need contributions on the ones you tete contribute for anything nabago contribute torenga ngakitokora. I've not received any funds chibasi yabere chigwetera ujeso mugaka but few friends bali eba manyete nabo igo muswati mukogoti
Mokogoti Ukalens na basani bae babere bago support a lot, and which I really thank them, and Mokogoti, may God bless you. Sati ganda ko sen na basani bago asega smogande tukonya okora beli mwako ya chenchi obugimo bwae ndo ntoka nitie bintu binde ondo tete ko support mwako iga ntoka ni tumobekere flow stosment flow ekonyalekana to chua tere nyombe iga ebe cemented titirisa ne chuma mirango ne chuma nabo igo mwako iga tumobekere fence asa iga mwaka ngwande tinga naboko tukachinga nabo ndatuge chingo kononye ne ng'ombe na mugura nabo ngonya gorenda isikoga bono chingibe tibisi na itenya kogenderera no bugima kogenderera kerikiranyarika. Yes. Biamano sana. And by the way, mwaka bone aneli simeka twaga tete ukando gasimeka wagorete mbusiro nagorete mbusiro ngasimeka omogondo oyu nori ore koruroje mate nasimekete bituma biamerire bono moroji mwasukiria amatu bono goji mututi ndi goji konyora ncharanji ngo tasimekete ali rogoraria natigete na ndeme isimeke ekabichi yagera twanya kuri. Very nice. So far things are happening. Elio mwako yamenya bya nande ni maitenga you will keep on supporting elitorenchera ki mwako igako akoba akokonyo ondo bwate anything any help onye ko bwate biroga asegete what am magnate nchoye biroga biga elio mwako iga achakoreki atware nyomba mwae just call me number yano erensa una bokonga keresi ondo bwate meito what yanga magnate meito nerega iga mwako itiga chatware ondo bwate chianga ondo bwate ndagire bituma nebinde binde byonse ondo tagete kokora kya byonse you can just call me elitoranchira kitoko ikero mwako iga ondo tete gukwa no mwako yo directly number ya eno on the first comment ye story iga you can call him directly number yo mwaka nere yo Abel Miranyi nyaribo ondo tete kumutomera chibesa number ya eno eregau. If you want to talk to me so that we can create a difference, if you want to send me somewhere ngoyi no ene bintu biryota itengo yoro, I'm free to do so. Nande monga vere senje ni bwate likuba yogiria ndiriga aga likuba nyasa na chago konya libuyane ga umwana aleri no aleri nga yanga molete goche tura mukwani bono molete goche molete aleri goche yes mancho muligeri mwaka tigale tu mwana aleri na rororo you know baso aleri abwate condition kolendo mumurabuna aleri netagete a lot of care and mwaka is doing injo bano togenda mwana oli aleri na bako konyeka nando ndo ora take tuira aleri nyagitari eliara aligereri wa cheki unaona manyingae acheki unga kiale you know that is what I want you to help me eltora intraki toko ira aleri nyagitari nando no muntu tageta a lot of food ibaragere timati osekerera kiyo chibondi chigenda togwakira ni ikirago this stuff, but I know God will make a way. So we've not been quiet. Tali mwaka tara konyi umuntu nanaro cha sikitaka gotanga mwaka tara konyika, you know, at the right time God will make a way. It doesn't matter how. And credit toko ira is just because of God. Nyasaye wa konye muntu nabuko chandike miaka yawe yon spira kininga kia nyasaye asubo gimobwago ne rororo nekro nyasaye go chasubo gimobwago. There's nothing, no one on the yorate nini masiseni yago ase ayina saya bangetenga kieli yago bono mwaka na bagendete ko konyara masiseni yae nyomba nagendete konya kogenderera na nyasaya tigaba siseni bali bagendete konya ko contribute asenge nchi story to twakora you know ntwega sieto twakora ayegwa take action buna nyasaya yako gukuna ndo twakora mugano nyasaya go kuna iye ko munyene wa take action ande kar wa take action nyasaya tigenda go siseni elio obugima bwago na ayetole merwa ase chikoru siringi chiago 50 bob emi 1050 1010 chiago na bochio konya sana ne kabisa. We have a lot to do asomo chioyiga ale no ale gaiga no bali no mwaka ale no na iga motigae bono lende como ratu twalenge ale no ale konya koskaru mwaka akinende yale tatu omerali diraba nabo stiria nabo akoira na bari ira na gwe ale no ale yanda won yanda ale tatu omerali bati gutumira nali roji nande schools by the way abagenya kuligereriga andonya okay ende gwe
tatumira ibati aliko tuome gotumira okay tago tuome alright areli bono nabakonya gutarai bono nakinago teina mambi muno bugakina moroserie jaogi no mugaga ende na mugaso na moroseri rangi bukima tuarie ni kabichi yarengo na nyikaranga buye igwa Nyasaye na tulendete na mwanjite asaba rojenga yabeire ntambe tulene asaba ligera kuligereti sofa asaba abantu bakuligereti chinsa chiga nkyora bateke omwali asaba abantu bandigereti ase chinsa chiae yango tebana Nyasaye no muya egekogera muna mondi gereti korusikale nabo mongi ketange endo chene etole na inu igaiganka egekogera amabera inu mwaro rire korwari mwaro rina tiatu support umugako yo nere arorekana soborabu Nyasaye tigabaseseni mai nyomba muna mwabe kiroko bako kwa inu nyomba negendete kwagacho nkoerere areri muna mwabe kiroko bako kwa inu nagendete kuragire ndagera utambe kama kogwaita njaratei igoti gomone nabarende no yoranyare go bokonya egekogera bokonyi borobuo nabo ebinto bire binge okogani gokoba intwe tokubatigana ati gomone nabarende asokonyara goikeria konya byamono mwanchi murigereri ase nchembura ya ingire sana na nabo ngoni mbwateli kuba ento korankelinga tienda ndego support gwetere namba yo mugaka nabo if you want to send me here you can call me with my number Cheraki toko change life yo mwako completely ndiaga ndakomenya buya omwana yo rule nyagitari no ale asitumo begete enyombera erera no bali no mwana yo muke ngaki kwa mweteli yetu mwana group juvenalisi osebe by the way, do you know ekaratoka nyagitari no emoli ntama itinga ki mwana akuruku yeah you know it's hard to be omugaka hard to bring up a name elitora kibwana yako gulieta ngamoroka yuvinali sinyaligo eliye sokoro bono nande Nyasaye umurendire nyagitari manya okolire mutinyo mugibane chigwikisa torakini omwana monene muna na rwarwete nyagitari ari banye bante betina amabere narakunyi thank you so much na Nyasaye tigande ko senia elio nayo seni wasokorusi bira nororo ogo konya no moyo. It doesn't matter chiva sere ngobwata abantu mbale bakonya even with 20 bob because igona Nyasaye na baba skibo bale bakonya with 100,000 bale bakonya with 20,000 according to ngakinya sa goski ndinya sa yanda ko seseni enche mark 19 korukwa Egusi Voice endra ko watch story cheito na boigo onye tora subscribe akaro subscribe you become part of our family, you become part of our ministry. By the way, this is a ministry. Subscribe so that you can be part of our ministry, so that when we receive blessings, na Nyasaye agende gusiseni. Diamond.